Croeso nôl I chi. Nawr ten, mae arolwg diweddar wedi dangos bod defnyddio air fryer neu pressure cooker I goginio yn gallu arbed hyd at 80% o egni o gymharu â ffwrn. Wel, mae Lisa fan hyn gyda ni nawr ten, a Lisa, mae hwnna'n lot o safio. Mae'n lot o safio, odi, ond mae rhaid cofio, mae rhaid prynu yr gadgets yma yn y man cynta. Right. Mae gyda chi ffwrn gartre, felly mae rhaid meddwl am ydych chi'n gallu fforddio prynu rhywbeth gwahanol nawr ac arbed ynni ten dros cyfnod hir. Felly mae rhywbeth, mae'n fuddsoddiad dros gyfnod hir falle. Odi, a mae rhaid chi ddasu'r ffordd chi'n goginio hefyd. Os nag chi'n fodlon wneud ni, wel, does dim pwrpas. Right, oce. Nawr te, ni wedi bod yn wneud mach o ymchwil fan hyn ar faint o egni ac arian mae'n costio I chi goginio cino ffowlyn i'w giwiar yn y teclynau yma. Ni wedi cymharu nhw gyda coginio mewn ffwrn. Felly, sa chi'n coginio cino mewn ffwrn, sy'n cymryd 76 munud I chi ac yn costio 39 cino. Ie, mewn pressure cooker, wel, mae tipyn cynt 32 munud a dim ond yn costio 11 ceiniog, sef 28 ceiniog yn rhatach na'r popdy. Air fryer wedyn, 53 munud, a mae hwnna yn costio 18 ceiniog I chi sydd 21 ceiniog yn rhatach na ffwrn. Ie, a fe mae'r hwn o ddeud slow cooker, dipyn ar rafach, 2 awr, 180 munud, 31 ceiniog di'r pris, 8 ceiniog yn rhatach na'r popdy sy'n golygu o sylweddol y pressure cooker ydy'r rhata a'r cyflyma digwydd bod. Yr air fryer wedyn, slow cooker a'r ffwrn, felly a'r popdy. Reit, so ni'n dechrau gyda'r air fryers. Nawr, mae rei ni wedi dod yn bethau poblogaidd I hwnt ydi yma, di nhw? Odyn, a mae'n gallu bod yn anodd I ffindio un, I fod yn hollol onest. Gewch chi ddim falle lot o ddewis, byddwch chi'n ffordd prynu beth sy'n ar gael. Reit, beth yw gwaniaeth rhwng rein sydd yn even un de? Maint a pris. Okay. Felly, llia yw nhw, fel arfer, maen nhw'n tymach yn rhatach, ond wedyn mae'n dibynnu ar o le maen nhw'n dod. Hwn fan hyn yn eitha mawr, felly bydde eisiau tipyn o led I chi yn y gegin, a dros ben popeth arall sydd gyda chi, yr tegil, a'r toaster ac yn y blaen. Ond hefyd, mae werth edrych ar y wahanol fathau, achos os welwch chi fan hyn, cwbwrdd bach, ffwrn bach sydd gyda chi fan hyn. So, dwi ddim yn anhebyg I ffwrn arferol, ond wrth gwrs mae lot llai o faint. So, dych chi ddim yn gorfod twymo cynhesu cymaint o le. O wacle, ie. Ie, felly mae'n mynd I fod yn rhatach. Ond hefyd, mae rhaid chi glai hwnna mas gyda llaw, so mae hwnna'n ffwrn extra I glan. Wedyn, mae'r mwyafrif ohonyn nhw fel hyn, mae fel drar bach yn y blaen. Dwi ddim yn ddrar enfawr, mae'n rhaid gweud, fi'n gwybod hwnna rhyw 3 litr, felly falle digon I 2 neu 3. A mi ddeud, os ti sôn am gwcio ciwiar, ti'n mam stwffio ciwiar cyfan hwnnw na gwt? Na, byth yn hwnna. So bydde hwn yn well. Mae llall bach mwy seis. Mae hwn rhyw 4.5 litr, dwi'n meddwl, a gyda hwn, os gallai ddangos I chi, mae'r pisyn canol yma yn dod mas. So fe'n fel sosban bach I chi'n dod I mewn. Rwy ddilan hai, gall hwn fynd o'r dishwasher neu mewn gyda dŵr a sebol. So cyn I ni fynd mlaen, felly ddangosach chi yn syml iawn, gyda fi tosti fan hyn, fi paratoi yn barod I chi. Na gyd dwi wedi wneud yw menyn, fel brechdan, tomato, ham a chaws. Fi'n mynd I ddodi hwn mewn yn fanna. Felly, chymod, ddech chi'n falle'n dod I hwn o dan y grill gartre, byddech chi'n neud toasties? Ie, dan y grill, ie. Mae gynt ti... O caws ar I ben wedyn. Gynt ti'r peiriant a sy'n neud toasties, does? Sy'n anodd I llnau, achos gorau crafu'r caws I ffwrdd. So ti'n scratcha fo racs wedyn yn neud. So wedyn mae gyda chi 2 beth, dod yr gwres mlaen a'r amser. Felly pa mor hir mae hwnna'n neud ta? Rhyw 4-5 munud. Bydd hwnna'n barod cyn bod ni orffen fan hyn, dwi'n meddwl. Reit. Lwn I pink yn diwedd yr acen. Hefyd, mae ffrwythau dy ti fanna hefyd y dros. So mae sawl peth chi'n gallu neud fan hyn. Chi'n gallu berwi wy. Fe nes i'n gynne, fe ferwodd e'n ffantastig, wrth gwrs dim dŵr yn agos, ond wedyn nes I edllon neu gwmpo, ond chi'n gallu neud wyau. A oeddet ti'n gallu berwi wy mewn sosban mewn 4-5 munud, ond llwch chi ddod I sawl un yn hwn. Ond mynd ddod yn sawl. Ffrwythau, torri fe falle ar ochr yr grater fyna I wneud darnau bach, a wedyn I sychu nhw. Maen nhw fel snacks bach iachus, falle ar gyfer y teulu I gyd. Mafon, mefus, llwch chi sychu ta beth I chi am sychu, fod yn hollol onest. Beth arall gallwch chi wneud? Unrhyw fwydydd sych fel sglodion, ciwiar, breadcrumbs, yr nuggets, yr plant ac yn y blaen. Rhywna yn ffantastig. Gallu gyd yn hwnna, oce. Reit, dyna ni gael droi fan hyn nawr, at y pressure cooker. O fi'n dyn ni'n ti flynyddoedd yn ôl, a mae rai fi ddeud oedd ofan arna I. Dwi'n mynd syni. Y tro cyntaf des I ddefnyddio un o'r rhain, mae'r un ag gartre fi'n siŵr o'ch chi'n cofio, oedd fel pwysau ar y ffrant. Na ti, beth bach ar y top. Symud, a fy sgrym yn dod mas, nes I ferwi tato, meddwl safio mam, a fe nes I ynghofio un cam bach, a nes I just agor e,
oedd mash dyn ni dros y lle i gyd. Mae stori'n teulu ni hefyd am rhywun yn trio neud piccalilli, lle chi jyst dychmygu llanast o. Diwn gweld. Mae rhain nawr wedi datblygu yn Maen nhw wedi datblygu, mae yna glo ar rhan fwyaf nhw nawr, felly i agor hwn, dwi jyst ddim yn gallu agor, fi'n fod clicio hwnna ymlaen, fi'n fod leino'r arrows yma ymlaen, a wedyn yn y pen draw, mae'n dod i ffwrdd. A bydden ni'n awgrymu, hyd yn oed os nag wy'n gweud yn yr instructions, bydden ni ar ôl yr amser ferwi, bydden ni'n oeri fe o dan tap dŵr o'r sy'n tywelu'r cyfan cyn agor. Wedyn mae'r stem mynd nôl. Achos mae pressure cooker yn golygu bod pwys bod e'n cadw fe mewn yna. A ti di wneud curry gyda fe? Fi di wneud curry a fe. So beth ych chi yn wneud, os chi'n moyn wneud fel cynod i sil fyna, neu just wneud llysiau arferol, mae gyda chi'r trei bach yma yn y gwylod, chi'n dod i ryw gwpaned, ryw 250 mil o ddŵr yn y gwylod, a dyna i gyd. So di chi'n mynd berwi, chi'n mynd i stemo. Mae'r llysiau yn mynd mewn fyna, chi wedyn yn dod i fe gyda'r top arno wrth gwrs, does dim byd yn dod allan, mae'r stem a'r pwysau yna, da beth sy'n creu yr pwysau, yr pressure, a hwnna wedyn sydd yn coginio yn gloi iawn iawn. So pa mor hir gymrodd y curry? O, rhyw 5-6 munud. Waw! A na beth sy'n rhaid cofio, os oes taten gwydwch chi yn berwi mewn 20 munud, 20 munud, mae rhaid cofio bod e'n cwcan mewn 5 munud yn hwn. A mae'n cadw'r maith i gyd mewn yn dwi? A'r lliw fel arfer, y maith fel ti'n gweud, a mae'n disgwyl yn gred. Os chi'n gellwn am 20 munud, bydd ddim tato ar ôl. Yr un mawr, mae'n gwybod, yn un trydan hefyd, mae'n diwygio Odi. Hwn di'n ffefryn ni, neu gyfaddas, gen i'n pressure cooker, allan rhaid i newid. Ond slow cooker yn wych hefyd, ond maen nhw'n debyg iawn mewn un modd. Mae pressure cooker fel slow cooker sydd wedi... Bach yn gynt. Lot yn gynt. Ond rhaid cofio, mae hwnna gyda lot o'n i gartre beth bynnag. Felly bod e ddim falle mor effeithiol o ran gostwng y pris, mae gyda ni. Felly does dim rhaid mynd mas a gwario 40-50 pint. Fi yn hoff o hwn ar gyfer pethau sych. Mae'r pressure cooker yn gret, ond falle dim i bawb. Felly mae'n opsiynau i ystyried. Os gennych chi'n tŷ yn barod, illa. Dyna ni. Ni'n aros i hwnna i bingo. Ie, wel dyna ni. Fi falch o chi goffa fi. So mae hwnna wedi wneud. A mae hwnna nawr yn mynd i fod yn ferw, felly mae gyda fi un fan hyn sydd wedi wneud. Talet i byw, wedi gweithio. Excusewch yn ddilo. Bydd mwy o dipiau safio egni o gwmpas y cartre gyda ni fori ar yr rhaglen gyda llaw, a ffasiwn gyda Helen hefyd. Ie, fi'n safod wythnos iechyd meddwl plant, ond dilyn y tywydd ar newydd yma'r S4C, priodas 5,000. Tan mor elli? Prawn da. Pa'n llosgi dy dafod o'n efo caws.